Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, dengan hari ini hari Rabu, ya, bulan puasa penuh hikmah. Ya, sekarang kita unboxing tentang sebuah paket, ya, yang berisi saya nggak tahu. Ini paketnya saya buka, ya, paketnya. Kayak paket ini dia kirim 100.000, dia kirim itu ya. Setelah dia rapi ya, tuh ya, rapi ya. Saya buka dulu apa dalam paket ini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Udah saya buka. Sekarang kita buka lagi ya plastik putihnya ya. Nah, udah terbuka plastik yang kedua, sekarang plastik yang ketiga. Sekarang plastik ketiga ini udah selesai. Ternyata paket ini sebuah kacamata yang Kocak kacamata itu. kacamata plastik. Kocak tuh. Ya. Coba Warna-warni. ada warna apa ya, Bang? Kasih lihat tuh warnanya. Ada warna kuning, putih, hijau, biru, hitam, ungu. Coba dipakai dong atu-atu modelnya kelihatan. Nah, sekarang kita pakai atu-atu. Kalau Modelnya. saya pakai kayaknya lucu deh. Ya, udah kayak manusia apa namanya? Yang penghisap darah itu. Dracula. Dracula. Bismillahirrahmanirrahim. Ih, cakep, Bang. Ya. Bagus. Ya, satu saja saya pakai warna kuning. Yang lainnya dong ngecek lihat. Sama aja. Ya kan yang lain. setiap orang beda-beda cocoknya warnanya apa gitu, Bang. Yang lu mungkin putih bagus, di biru. Saya sih yang putih. Wis, kayak profesor. Yang putih Keren. lebih terang ya daripada yang warna kuning. Warna kuning ini kayaknya kalau dipakai kayaknya warnanya berubah kuning. Warna putih cukup bagus. Wis, cakep. Ini lebih lumayan lah. Sama aja sih kacamatanya. Nggak ada berbeda. Yang bedanya warna-warna aja. Ya, ini Coba kacamata. itu yang lain tuh yang hitam yang itu. Ini kacamata model baru atau model kacamata anak-anak apa ya? Model plastik. Coba sejukan yang mana, Bang, dipakai, Bang? Itu yang hijau belum dicoba yang hitam. Di mata sejukan di mana gitu. Saya sih kalau saya pakai, ya saya sih nggak semua saya pakai ya, cuma 3 doang saya pakai. Semua sih yang saya sejuk cuma warna ini doang yang bagus putih. Enak. Ya lebih nyaman dipakai ya. Kalau warna-warna ini kayak keganggu, wah keganggu aja. Ini bagus nih. Udah ini aja saya. Putih ya. Aja. Jangan gitu aja. Udah saya buka semuanya paketannya, ternyata sebuah kacamata ini ya, kacamata plastik warna-warni. Ya. Dan sekian, terima kasih dan jangan lupa di like dan di komen di bawah ini. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.